Azul merra fell-awen, ay imeddukal. Aql-aɣ deg taddart n Mliḥa. Axxam-agi d ayen i tessnem akk deg les photos, Mussnaw. Aṭas i t-yettpartajin, Mussnaw. Axxam n Leqbayel deg taddart n Mliḥa. Ass-agi nerza-d ɣur-s. Yedda-d yid-i yiwen umeddakel n dagi, taddart n Mliḥa. Mi tenniḍ, imeddakel-iw a Lmulud, axxam-agi amek i s-teqqarem tura dagi ɣur-wen? Axxam-agi neqqar-as axxam n Ziṭar, Ziṭar At Waɛli. Yemmut en 1920, akken à peu près. Umbeɛd yeqqim kan akken yisem-nni, qqaren-as axxam n Ziṭar. Après, ɛawden-as lebni. Yella d axxam n Leqbayel, ihi, akka am wigi. D axxam n Leqbayel, d axxam n Leqbayel, akka am wigi-nni, yesɛa ddaynin, taɛrict. Yeqqel yuɣal ɛawden-t am wagi-nni. Rnan-as d acu i s-rnan? Akka, rnan-as taɣurfet-agi. Yettwaɛawed en 1954. I yettwaɛawed? Yettwaɛawed. Yeqqim yettwazdeɣ aṭas. Yeqqim yettwazdeɣ, yuɣal d axxam n Zi Ḥmed. Zi Ḥmed. Almi i d lweqt-agi, yeɛni, i yettwazdeɣ wagi? Asmi i s-iɛawed, iɛawed-as Zi Ḥmed At Waɛli, s-iɛawed. Mi yettwazdeɣ almi anwa aseggas? Yettwazdeɣ armi d asmi ffɣen syagi-nni, vers à peu près 1990 à peu près, akken. 1990. Ad ak-yeɛfu Rebbi, tanemmirt-ik. Akkin, nekkni dagi aql-aɣ deg Mliḥa, dihin akkin taddart n Tzaɣart. Taddart n Tzaɣart, en face. En face. Ihi s tegnatin-agi, ad wen-d-nini neǧǧa-ken merra deg lehna. Tanemmirt.